Чӑваш Республикинче 128 халӑх ҫынни пурӑнать. Вӗсен 68 проценчӗ чӑвашсем, вырӑссем 27, тутарсемпе ирҫесем тата ҫармӑссем 4%. 274 шкулта ҫеҫ пуҫламӑш классенче чӑваш чӗлхипе усӑ кураҫҫӗ. Пӗтӗм вӗрентӗве чӑвашла туса пыракан пӗлӳ ҫурчӗ республикӑра пачах ҫук. Ҫак лару-тӑрӑва шута илсе интернет уҫлӑхӗнче чӑваш чӗлхи 50 ҫултан ытла тытӑнса тӑмӗ-ши калаҫу пуҫарнӑ. Ӑна чӑваш ваттисен тӗп канашӗнче сӳтсе яврӗҫ, йышӑнӑва республика Пуҫлӑхӗ патне ярса пама шут тытрӗҫ. Халӑха хӑйӗн чӗлхи кирлӗ-и? Шалт аптӑратакан ыйту. Анчах вӑл паян хӑйне хӑех сиксе тухать. Ашшӗ-амӑшӗн чӗлхине хисеплемен, тӑван ҫӗре сума суман ҫын этем шучӗ кӑна терӗҫ ваттисем. Ун пек ача ашшӗ-амӑшне хӑйне те ҫӳле хума хӑнӑхса ҫитӗнеймест пуль. Анчах хальхи шкулти лару-тӑру тӑван чӗлхене манма хистет пулса тухать-мӗн. Сӑмахран, пуҫламӑш классенче математикӑпа ҫут ҫанталӑк предмечӗсене чӑвашла вӗрентеҫҫӗ. Пӗлӗве тӗрӗслекен тест вырӑсла. Ӑна Раҫҫей вӗренӳ министерстви вырӑнти наци чӗлхине куҫарма ирӗк памасть иккен. Тӗпренчӗкне аслӑ пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларма тӑрӑшакан ашшӗ-амӑшӗн вара вӑл малашне хӑйне тав тӑвасса шансах ачине вырӑслатма тивет. Йӗке вӑл чӑваш чӗлхи е ытти халӑх чӗлхисене вӑл питӗ ура хуракан япала. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш чӗлхине пӗлни никама та кирлӗ мар шкулта. Ӑна пурин те йышӑнмалла. Вӑл нимӗн тума та кирлӗ мар. Мӗншӗн тесессӗн вӑл чӑрмантарать кӑна. Ӑна калӑпӑр тӗплӗ вӗренес пулсассӑн ЕГЭ парас математикӑна лайӑх вӗренмелле мар. Ҫапла вӗт вӑхӑт иртсе кайать чӑваш чӗлхи вӗренмешкӗн. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменсен йышне наци чӗлхине кӗртмелле, чӑваш чӗлхине. Ан тив, хальлӗхе калӑпӑр, ялти шкулсенче пултӑр вӑл. Асӑннӑ сайтри калаҫӑва сӳтсе явнӑ май тӗрлӗ сӗнӳ паракан пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче канаш уҫмалла, тутарсем пек юхӑм йӗркелесе ямалла, кунти вырӑссене те чӑвашла вӗренме майсем туса памалла, ятарлӑ комплекслӑ программа йышӑнмалла текенсем пулчӗҫ. Тӗрӗссипе ку шухӑшсем 25 ҫул ытла пухуран пухӑва куҫса ҫӳреҫҫӗ. Ыйтӑвӗн ҫивӗчлӗхӗ чакмасть. Хамӑртан ыйтмалла. Вот кирлӗ мана чӑваш чӗлхи. Вот манӑн ратра хальччен чӑваш чӗлхи пулнӑ. Аттисем, аписем, маҫаксем, мамаксем, кукамайсем чӗлхене тытса пынӑ. Мӗншӗн ман пата ҫитсен чӑваш чӗлхи вӗҫленчӗ? Мӗн чарать мана? Давай татса паратпӑр. Мӗншӗн эп ӑна пӗрмай сайтра калап ун пирки, ман ҫине тавнаҫ. Мӗншӗн цыгансен кун пек проблема ҫук? Кун йӗркине тӑратнӑ ыйтӑва пӗтӗмлетсе Чӑваш ваттисен тӗп канашӗ йышӑну турӗ. Ӑна республикӑн Пуҫлӑхне ярса пама палӑртрӗ. Ӗмӗрӗнче тем те курнӑ, асӑрханма хӑнӑхнӑ ватӑсем ҫырӑва ҫапла пуҫларӗҫ. Тӑван халӑх еткерлӗхне сыхланине, ӑна пуянлатса тӗнче шайне кӑларма тӑрӑшнине патшалӑхпа тӑнӑҫлӑха хирӗҫ ӗҫ тесе шутламастпӑр. Ҫакӑншӑн ҫынсене айӑпланине сивлетпӗр. Нумай ҫӗрте ӑна хӑюллӑрах хускатаҫҫӗ пушкӑртсем, тутарсем, осетинсем, чеченсем. Ана пирӗн пек йӑвашшӑн ыйтса тӑмаҫҫӗ, вӗсем хистеҫҫӗ. Астӑватӑр пулсан тутар ертӳлӗхӗ Конституци судне ҫитрӗ тутар чӗлхине хӳтӗлесе. Унта вӗсене итлемен хыҫҫӑн Европа судне ҫитрӗ те ҫӗнтерчӗ. Чӗлхе ыйтӑвӗ вӑл экономика, финанс, хуҫалӑх ыйтӑвӗ пекех, тен, унтан та ытларах кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн халӑхӗ, усӑ куракан ҫыннисем, ырӑ куракан ҫыннисем юлмасан вӑл экономики, вӑл хуҫалӑхӗ, вӑл укҫи-тенки кама кирлӗ? Ют халӑх валли? Эпир унпа килӗшме пултараймастпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов.